jo kasanyo, nan ka balai lah jo kasanyo. Kok dapeklah pintak di ati, kok dapeklah pintak di ati, salah kambing lah dipasang duo, salah kambing lah dipasang duo. Eh, kira. Ha, eh, eh, ha, eh, eh, panggalan, ambiak talang ka panggalan, diambiak anak mudo-mudo, diambiak anak mudo-mudo. Lamo indak batinggaan, nan lamo indak batinggaan, asa jauah lah diulang juo, bia jauah lah diulang juo. Indak ibo lai di Manggalai, indak ibo dah. Wah, ibo. Jamu dari subarang. Ya. Indak ibo dah ka bacarai, indak ibo dah ka bacarai, yo anak awak dah balun gadang, yo anak awak dah balun gadang. Hei, alai. Ha, ha, ha. Irapi anak batang kapeh, irapi anak batang kapeh. Nan sukunyo lah si Kumbang pulo, sukunyo si Kumbang pulo. Indak namo mamintak lapeh, indak namo mamintak lapeh. Pado nan ketek tanianyo, pado nan ketek tanianyo. Wah. Sirapi anak batang kapeh, sirapi anak batang kapeh, apa bakampuang nan di Maninjau, apa bakampuang di Maninjau. Wah. Patilah taraga lapeh, alun patilah taraga lapeh, ka nan jauah nan di rantau, ka nan jauah nan di rantau. Tabilang tanti batanti, nan tabilang tanti batanti, mananti tawar taruko, mananti tawar taruko. Bia gaek dapek diganti, bia gaek dapek pangganti, inyo lai sayang juo, nan inyo lai sayang juo. Sirapi lai inyo lah pandai, nan sirapi lai inyo lah pandai, ati kanggurau nak samantaro, ati kanggurau nak samantaro. Bia panggantinyo nan gaek, bia panggantinyo nan gaek, asa nan gaek nan lai kayo, asa nan gaek lai lah kayo. Wah. Apo iklan kali? Hah? Bos antar. Ketek lah nyapeng, empai tajam nyapeng. Panek paja. Dunsanak pandanga kasadonyo. Kalau kami dari grup. Saluang lah, Bang, itu nah. Baru kan leh. Ambek, eh. Oh, bakanak lah sana. Naiaklah kanduang ka ateh rumah. Nak langkok gurau kito samalam tu. Bakandaklah dunsanak. Bakandak buliah bakandak. Bakandak dunsanak kapado kami. Apo nan taraso sabuikkanlah. Pado nan sadang jatuh cinta atau sadang baintaian namo kecek urang dahulu. Ah, disabuikkan namo. Kapado Agus Marwendi, Bobi Hermanto, Jeki, baa kaba ko? Katinggalan ko. Pado Nino ni, pado dunsanak ambo, Ayu Rongkoto, Pialis nan barado di Pakanbaru, Rizal Gindo, dan pado Sanawi, Yul Malai, John Cimporoi, John Cengkeh, Yusra Canik, Pak Zul Palu, nan biaso masuak ka kanduang. Naiaklah kanduang ka ateh rumah, nak sanang ati si pangkalan. Minumlah kopi nan taidang, nak sanang ati kami sapangkalan. Padang panjang di lingkuang bukik, bukik di lingkuang kayu garu. Kasiah sayang indak sadikik, sabanyak rambuik di kapalo. Lah masuak Agus Marwindi baliak. Lah, lah, lah. Kito bacokan dulu pasannyo. Ka pasa bau, ka pasa baso naiak mandi, mambali lado. Bialah sansai si badan, asa cinto adiak indak. Gosoh taruih ka bawah. Kito gosoh sampai pagi. Bagurau kito, bagurau kito samalam. Apa nih, Cak? Kamu Chandra Sikumbang, Panjang Melayu dan Rati, tukang gandang cilik, generasi atau penerus Kanduang Rabab. Ako pantunnyo ko ni kanduang. Ka pasa baso naiak bendi, mambali lado, kutu sarato bawang. Iyolah sansai si badan diri, asa cintonyo adiak. Hei, nak ka ilang no. Ilang-ilang di kali ya. Kan bagitu. Masuaklah kanduang. Naiak kanduang. Silaulah kanduang. Nah, iko. Papasan kito di dalam pantun, bagurau kito di dalam. Pado dunsanak ambo, Agus Marwendi, pado Bobi Hermanto, Jeki, naiaklah kito bagurau samalam. Kecek urang tu, calak-calak manganti asa ko mah, laki tukang. Kami lah masuak kini, Agus Marwendi, Ijen Tiga, Minangkabau Jaya. Ini apo lagu mungkin nan ka dibaokan tukang? Kalau nak bakandak dong, bakato kami samo. Agiah mah tukang. Yo. Ha, rami, Pi. Alah. Ka pasa baso, ka pasa baso, lai naiaklah bendi. Mambali lado, mambali lado, sarato bawang, ondende sarato bawang. Bialah santai, bialah santai, oh, badan diri. Kasiah jauah dah, kasiah jauah dah, indak ka ilang, ondende indak ka ilang. Oh, nan Singgalang, oh, Singgalang, Padang Runtuah. Urang babaliak, urang babaliak, sainggo jalan. Onde mah sainggo jalan. Di malo ati, di malo ati, indak ka rusuah. Sadang katuju, sadang katuju, lewat tinggakan, onde lewat tinggakan. Kadang aianyo, kadang aianyo, lai Sungai Lastari. Ari nan gadang, ari nan gadang, oh, tinggi lari, dalam tinggi ari. Asa baniaik, asa baniaik, sudah ka babaliak. Adia nan indak, adia nan indak, jo ka mangganti, onde dalam ka mangganti. Pulau Lasao, Pulau Lasao, maadang jamba. Karambia tujuah, karambia tujuah, oh, dari bagai, onde mah lah dari bagai. Di awak sajo, di awak sajo, oh, nan tadagang. Iyolah payah, iyolah payah, sayang bakayai, onde mah kasih bakayai. Oi, nan tarasa, oi, nan tarasa, gunuang lah pasangan. Oi, nan kurinci, oi, nan kurinci, gunuangnyo tinggi, onde dah gunuangnyo tinggi. Tanaga usah, tanaga usah, sudahlah bapasang. Jawab sajo, jawab sajo, sudah hubungi, onde mah sudahlah hubungi. Alang dijungi, alang dijungi, waktu mandi. Nan lah karanggo, nan karanggo, di lado mudo, onde mah di lado mudo. Indak ka mungkin, indak ka mungkin, dapek lai. Awak manunggu, awak manunggu, lari tak sajo, onde yo lari tak sajo. Oi, gaba-gaba, yo, gaba-gaba, bilang malah ganti. Yo, juwe-juwe, yo, juwe-juwe, urang lah manggaro, lalai urang lah manggaro. Asa lai saba, asa lai saba, udahlah mananti. Lamo jo lambek, lamo jo lambek, ka sampai lah juo. Lalai dek ka sampai lah juo. Tanjuanglah saba, tanjuanglah saba, kampuang mananti. Di baliak ranah, di baliak ranah, lah simpang tigo, onde mah lah simpang tigo. Lah payah sajo, lah payah sajo, oh, di mananti. Tak nak Tanah balapeh, tanah balapeh, lah di nan punyo, onde mak lah di nan punyo. Urang lah tolok, urang lah tolok, maambiak cangkeh. Cangkeh dilariang, cangkeh dilariang, yo panda lah kian, onde lah yo panda kian. Oh, ari baiak, yo ari baiak, bulan lah di ateh. Di sinan niai, di sinan niai, awak sampaikan, onde awak sampaikan. Urusan iyo taruih. Barang balai, tapi kecamatan, tapi kecamatan, lah itu juo, onde mak, lah itu juo. Di ma mukasuik, di ma mukasuik, ka namuah sampai, awak lah jaleh, awak lah jaleh, lah jauah juo, onde mak, lah jauah juo. Bakandak dunsanak, buliah bakandak. Bakandak dunsanak. Samalam ko, lalangko urau samalam ko. Tamasuak pulo Yasa Susanti atau Bobi Hermanto, baliau mamintak kaba, tolong imbaukan namo ambo di ujuang. Masuak apo kato baliau? Oyak taruih, Mak Tukang. Anak itiak pandai baranang, kodong kakinyo dek buayo. Tataplah kanduang di nan tanang. Bialah nak denai susah bakarajo. Ayolah. Nan kanduang tataplah di nan sanang. Bialah uda nak payah bakarajo. Dari Bobi Hermanto atau Yasa Susanti. Pado dunsanak ambo nan di Jakarta, Muncak, dan juo anggota grup Saluang Rabah Patunang nan lainnyo, masuaklah dunsanak. Nak langkok urau samalam ko. Naiaklah kanduang ka ateh rumah, minumlah kopi nan taidang. Yo, pintak kandak balaku samalam ko. Lah dimulainyo pulo nampaknyo. Iyo juo kaba-kaba kito bantuaknyo agak sabanta, tapi ko nan sajo mungkin ko nan ka bisa kito kaluakan. Lah langkok urau kito samalam ko. Bapantun buliah bapantun, bapantun parintang. Kalau dunsanak lai urang panyantun, caliaklah atau bukaklah channel kami, Grup Saluang Rabah Patunang. Basamo ambo Chandra Intan dan Chandra Sikumbang, palendangnyo Ida Melayu. Mari kito simak atau dangakan kaba sampai pagi. Kito baurau samalam. Alai babunyi anak malam. Nan tingga luang malam babunyi anak malam. Ongko lah babunyi, otu enei siang ari. Ongko lah babunyi dunsanak ei. siang. Untuang lah di rantau, wallahu a'lam. Awak lah jauah, oh, dari nagari. Oh, tolong bana lah urang kampuang. Oh, badan lah sansai. Anang karai tau. Ari tangah ladang. Jatuah badarai malah sularonyo. Iduik bansaik di rantau urang, pulang ka kampuang payah pulo suenei. Sajak bapadi malah di tapi rimbo, diambiak batang marapalam, dikarek di kabang tigo. Sajak lah nasib maeh bantuak iko, dong badan Allahu a'lam, batambah sansai salamonyo dek suenei. Sajak lah pandan malah di tapi sawah, lah payah malah manyubarang, aia gadang kasadonyo. Sajak lah nasib co iko malah iduik di dunia, iyo cameh badan samo sorang, antah pabilo ka baiaknyo nyo maeh. Lai bapandan tapi rimbo, diambiak ari lah pagi, jatuah badarai sularonyo. Payah di rantau manggaleh di kaki limo, ndak ado doh jua Bangali sajak panyakik bantuak iko nyo maeh. Salamaik malam, salamaik mandangakan gurau. Samalam suntuak, itu bagurau sampai pagi dunsanak. Masuak pulo baliak, Yasa Susanti, agiah taruih matukang. Bakandak pulo lagu anak malam. Pintak buliah kandak balaku, beko kandak kami palakukan, nan pantiang kawani kami. Oh, kito, ado duduak tukang, nak Sapanjang sawah Koto di Ulu, tampak rananyo ladang padi. Asal sabar sanak manunggu, ka sanang juo dalam ati. Kok ilalang malah di tapi jalan, tampak batangnyo duo tigo. Ibarat oto dari tadi mabuak di bajalan, tantu minyaknyo lah kurang pulo. Kalau ka parak patang-patang, diambiak malah lado nan mudo. Kalau lah minyak nan lah kurang, jalan otonyo lah dunsanak. Lah tatagun lah pulo. Minum dah nak. Dunsanak, barangah kito sabanta, dunsanak. Oh, tapi nampaknyo ko kami cuki, ndak minta lagu ciek saja. Ayah Tiado. Oh, Ayah Tiado. Masuak karambia cuki, dunsanak. Diado-ado tu. Karambia cuki lo bagai. Karambia kato kami di pasisianyo, ha. Batanang, dunsanak. Oh, pokoknyo apo kandak pintak buliah, kandak balaku. Samantaro tukang lai ado. Ibaratkan apo ko, dunsanak, minyak kini ko, antah ko minyak ko nan lah abih, antah ko oli nan lah kariang, tatagun-tagun pulo bunyinyo tu. Bagurau kito di udaro, kito bagurau sampai pagi. Ha, pokoknyo kawani kami sampai pagi. Bakecek urang ko, pucuak pauah silaro pauah, dunsanak. Silaro samo urang laduangkan. Dunsanak jauah, kami pun jauah. Ringgu ndak samo kito manuangkan. Hanyo di dunia maya, hanyo di udaro kito basuok, dunsanak. Basobok kito, bagurau kito di udaro. Samo Chandra Kumbang. Sapolah saketek, dunsanak, awak Chandra. Halo. Sanak di ma sajo barado, kito bajago malam kini. Kito bagurau di udaro kapado dunsanak kito, Mul Kampai nan barado di Tanjuang Pinang. Tanjuang Pinang di Batam ko? Di Tanjuang Pinang. Tanjuang Pinang ado juo dunsanak kito, imbau lah Chandra nan di Batam. Halo, nan di Batam. Ado nan lalok-lalok malam kini, gai caliak samo-samo. Nak nyo lapeh taragak di kampuang halaman, nak nyo lapeh taragak jo Chandra Sikumbang. Ikolah baliau. Ko live samalam ko, dunsanak. Putalah kopi itam tu. Kok ndak kamari lah, dunsanak, naiaklah kanduang ka ateh rumah. Kito agiah atau kito hidangkan kopi itam. Tanang-tanang dunsanak duduak. Ndak batanang pulo kami jo karajo. Kok ndak ado kopi itam, kopi putiah, weh. Kok ndak kopi itam India tu. Sajak Ayah Tiado. Beko diimbaukan atau disabuik namo di ujuang pantun dari Kiambe Cuki, nak mintak lagu Samanjak Ayah Tiado. Agus Marwendi nampaknyo lah mancubo pulo. Oh, dari Jaruju ka Pintu Kuo, Danau Singkarak, Jalan Ombilin. Badan diambiak, diambiak ka umpan kayo, adiak bajadi jo urang lain. Ondeh, iko iyo sadiah, ko lambuik sampai pagi, Mak Tukang. Bakecek urang ko, urang cupak maambiak lado, lado diambiak dari kanduang jo ambo barago. Kini bajua bari jo urang lain. Malam sampai jam berapa? Malam tadi sampai jam berapa? Oh. Oh, santai. Ceko indah. Ah. Iya. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, lah masuak pulo nan kanduang ambo, Agus Marwendi, ndak duo pantun sairiang ko, Mak. Mandaki jalan Gunuang Singgalang, manurun jalan Gunuang Marapi. Lah cabiak baju disalang, nyampang ko ilang, yo apo ka denai ganti nde? Nande baju ko baju basalang lah cabiak pulo. Ko ilang yo apo ka diganti? Ndak ka bisa diganti pulo baju basalang ko doh, Agus Marwendi. Naiaklah kanduang ka ateh rumah, kopi itam lah kami sadiokan. Pakai yang ini, jadi yang ini. Jadi angkat, jadi baru. Ah, ya. Ah, dunsanak pandanga sadolahnyo. Saluang jo rabab dunsanak, oh, paneh ganti baganti. Calak-calak paganti asah, dunsanak. Laki tukang nyo tibo. Nak kito cubo pulo daripado rabab indak baoso. Kito oyak pulo saluang, cuman baklasik sajo. Duduak ni situ santa lah. Ah, enak, enak, Kak. Ah, ini kita isi. Kapado dunsanak ambo nan jauah di rantau ataupun nan di kampuang, basalam-salam kito dunsanak. Salam-salam kapado dunsanak ambo nan di Solok, dunsanak Melayu, imbaulah sia dunsanak kito nan di Pakanbaru tu ni dah. Sia namonyo? Pendi. Ah, Pendi. Ah, Yesus. Yesus. Beni. Ah, Beni. Beliau ko asli urang Solok. Di mano kampuangnyo Solok? Patang ado nan batanyo. Oh, kampuang Solok. Iyo. Daerah Payuang Sakaki. Daerah Payuang Sakaki dunsanak. Ah, Ida Melayu, suku Melayu. Ah, beliau istri dari Chandra Sikumbang. Ada namanya kampung itu. Iyo, namanya kampung Solok, kampung. Oh. Kok ado nan ka bakandak lagu atau maimbaukan namo di ujuang pantun, atau nan ka bapasan bagai dunsanak, oi saluang, tolong sampaikan. Ah, kan itu. Kito sampaikan pasan ko, pasan-pasan kito di dalam pantun. Bagurau kito di udaro. Ah, kalau tadi Bobi, biasa Susanti maminta lagu Anak Malam kapado Mak Tukang. Iko bantuaknyo urang kampuang bana ko, urang kampuang den bana ko. Ah, mangiati pulo nyo bantuaknyo. Anak malam tu nan dikandaknyo. Iyo. Urang Tangkapeh bantuak, antah urang Tangkapeh, antah urang Sianti ya, mah. Malam-malam Solok aja, malam-malam pasisia. Malam-malam pasisia bantuaknyo. Kalau malam-malam Solok je saluang bambuih panjang. Kalau malam-malam Solok, anak balam. Anak balam, nan induaknyo Tangkapeh. Ah, nan induaknyo Tangkapeh. Ai nan diagiah malam-malam, aduh deh, dalam malam kini, bia den surang deh mandendangkan, lah malam-malam, aduh deh, dah deh ginyang bana. Indak tabado malam-malam, aduh deh, dayo ibo ati, karano badan lah bajauhan, lah ginyang-ginyang, aduh deh, dah ginyang bana. Itu kosong aja. Nanti ini tadi sih. Kan iko yang anjui ya. Macam tu mulai lah lihat tu, tu sibuk ni. Tu yang macam tu. Baru aku lah ni. Tidak lah iklan nak. Kok sebelum iklan tidak usah lah. Dak, sebelum dak. Itu syaratnyo. Bak ibarat apo tonggak dah. Syarat subscriber ko 1000. Ya, itu lah sampai dah. Kalau bisa, Bang. Alhamdulillah lah. Itu masih ditinjau dah. Lagu Anak Balam itu dah. Kalau Bisa dan tidak. Ini kan babagian dulu. Nak malam ya. Malam-malam. Malam-malam. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, khususnyo kapado urang Solok, ikolah lagu Supayang Pai Marageh atau Supayang Pai Mancari Kayu. Kanai kakinyo ditusuak duri. Aduah, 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 sakiknyo. Ah, kanai duri kakinyo. Urang Supayang pai barangeh. Oh, nak den surang. Pandangnyo. Oh, pandangnyo. Tapuak ka indak udah baleh. Sansai juo. Adi jadinyo. Adi jadinyo. Gajah disuak makan padi. Disariak tigo. Oh, bulalainyo. Bulalainyo. Kasiak bajawa kandak jadi. Samo disimpan rasionyo. Rasionyo. Dunsanak pandanga sadoalahnyo, itu pangisi namonyo. Pangisi celak-celak pangganti asah. Kini nampaknyo lah sudah tukang kito marokok sabatang. Kito lanjuikan kapado permintaan dari Yasa Susanti, yaitu lagu Anak Balam, pintak buliah kandak balaku. Tapi agak sabanta anak balamnyo, kito palakukan pulo kandak dunsanak nan lain. Masuaklah kanduang ka ati rumah, bueklah kandak, tulis di kolom komentar, atau pasan di dalam lagu, atau kirim-kirim salam kapado dunsanak nan di rantau, ataupun dunsanak kito nan di kampuang. Ikolah Chandra Sikumbang, anak asuhan atau anak didikan dari almarhum sang maestro Pirin Asmara. Itu nak lah, Beb. Alah, alah, Ndeh Rabi, inna rasu, inna, inna, la, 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 inna, la, alah, alah, Rabi, inna rasu. Dek biduak yapun pandaian, yapun dengan balai di ina, awitan den lanyo, ampun den labang, ribu koma kali, ampun nan kata, Nabi ko Madinan, bukan den nak balam, la ilaha, la ilaha Rabbi, la Rasul, kami maimbau di malam. Inilah sudah aroe diadi, di gunuang dianjuang, ila, ila, lai kok lai, bisa ko makadi, imbau tunjukkan, ko syarat ko mapai, imbaunyo lah sudah, roe ila, ila, alah, ila, Rabbi, ila, Rasul. Ndeh, anak, anak ne Rabi, ina Rasul, kami mah Amanggia lah sudah, aroe dek porang, bana lah sudaro, turun lah iko, bana lah sudaro, turun lah ila, alai nekonyo, bisa lah sudaro. Ko datang kami mah, awancang lah di balai, o balai lah sudah, aroe nan nadi, ibakalah kumayan, o putiah dek karak, atanyo lah kumayan, o bari asok manulang dek kau, udaro dek nasa, Atau ko mapaja, alah nan dek nan tu, lumayan lah tabaun. Duo ko iyo, bana lah sudaro, ko datang kami mah, anu gula di balai, ko balai dek nak ba, alam eko masadang. Ko sakik dek alang, lawik dek alang sa, awikan dek nambah, aranak ko matigo, ko ikuan dek antu, ulawi lah siampang, katika jago kat. Inyo lah sadang tidua lah ilang, alai garawi alah. Dek alah, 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 dek lara, aratu, oi, la ilah, alai, dek nangka, parak lah buliah ka, parak, dek nangka, parak ko mabalah, dang jago, dek koi, iyo lai minyo mah, nan lagak tamuan, walau nan sakik ko la ilah, alai la rabi. Dek alah, alah, dek rabi, la rasu, oi, dek nalah, tinggalah di bukik, patah ko manansa, ambilan dek nambah, tigo lai nyo ka, turun dek nampak, tamo namo di, bilang dek namo kadi, disabuik dek nan banamo lah si Kambang, o mani dek nangka, tigo dek kalau di, disabuik dek nan banamo lah si Cantik, mani la ilah, alai la rabi, dek ilah, alai la ilah, alai kalau nyo, oh iyolah tuanku, oh mudo turun di bukik lah patasa, ambilan inyo baulang ka gunuang, oleh dang kadonyo, oh singgahlah di pulau, oh komayo derangge, suwai la ilah, lai lalari. Dek alah, alah, dek rabi, kalau nan, oh inyo lah si Kambang, oh mani kalau nyo, oh turun la ilah, alai inyo lah taruihlah ka mudiak, oh kambang tingga di mudiak ko masari, bulan itu bak namo lah si Kambang, oh mani yo nan ma, jagolah di mudiak, oh kambang la ilah, lai kalau di, disabuik ko masorang, oh lain nan labak, namo lah si Cantik, oh mani nyo nan turun dari bukiknyo lah patasa, ambilan taruih ka puncak di gunuang, oh linggo taruih ba, ulang lah ka ujuang, oh tanjuang dek nan sabuah ado di sinan dek nan ba, namo lah si Bujang, oh itam ado ba, namo lah si Mambang, oh kuniang ado juo nyo lah si Mambang, oh merah kalau nyo iyo lah si Mambang, merah dek mato, merah rambuiknyo. Alah. Alah, alah, dek rabi, la rasu, la ilah, alai kalau di dek riang dek bukik, gunuang ko bagunuang, linggo ado di sinan lah baringin, sontang dek nan di barulah pinturan, tujuah ado bataduang dek dia, atenyo kalau nan inyo lah baringin, sontang dek urek, katek lah pucuak ka bawah, kalau batangnyo lah tampek basanda, kalau daunyo lah tampek balinduang, kalau daunyo lah tampek babuwai dek nan babuwai lah si dewa, dewa dek joa, anaknyo la ilah, la ilah Rabbi, ilah Rasul, ilah Allah. Nah, itu lalu permintaan dari Baik, baik, kok. Payah kau kisah ini, kok. Ah, iyo, urang gunuang ka turun, katonyo. Masuaklah, masuaklah. Oh, naiaklah kanduang ka ateh rumah. Kopi angek, alah, ambo sadiokan. Ah, pokoknyo batanang-tanang dunsanak duduak, batanang pulo manangah. Turun dari gunuang ko, awak lah cari nyo. Tangah malam tu takana, tapi Aku awak tu agak ni. Tibo lah, keceknyo, tangah malam, ayo tibo. Tibo je. Ya. Kalau tagang tak lah. Kau tagak jo baju putiah, jo saroban, kau ilang lah kan caliak. Ah, pintak buliah kandak lah balaku, lah sanang hati si alek, sanang pulo ati si pangkalan. Buruang sinurak, buruang nuri marauk ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancaliak candra sukumbang kini ko nan lah datang. Ah, kini ko dunsanak pintak kami palakukan, kok kandak lah kami bari. Ah, nan kandak kami tolong pabari, palakukan pulo kapado dunsanak pecinta grup Saluang Rabab Pitunang dan penggemar Chandra Sikumbang, bukak taruih YouTube kami, dan kami juo mangadakan kuis berhadiah, aratinyo bana dunsanak tatolong pulsa dapek pulo. Kami mambuka kuis ko sampai di bulan Desember. Paliang banyak komentarnyo di channel kami. Dan komentar tu harus rancak. Dan like-nyo paliang banyak, itu namonyo akan kami masukkan kapado 10 orang pemenang pertama. Itu akan kami kirimkan pulsa kapado nomor dunsanak. Bisa pulo manonton channel kami. Bak kecek urang ko, golong bagolong tali tiku, sagolong taruih. Tolong batolong kito sanak saudaro, jaso nan indak kami lupokan. Dunsanak manolong ambo, ambo balikan pulo dunsanak pulsa. Komentarnyo harus nan rancak. Nan paliang rancak komentarnyo untuak 10 urang. Siap tu nan paliang banyak jumlah tontonnyo. Istilahnyo, kalau bisa manontonnyo di ateh 5 menit. Kalau bisa mangikuti sampai 10 menit, rancak bana. Dan ikuti taruih kuis-kuis ko kami dari grup Saluang Rabab Pitunang. Dunsanak, jan lupo tonton taruih channel kami. Buek komen, kecek urang ditinggaan jajak di situ. Masuak pulo baliak Agus Marwendi. Nan manakua duduak ka bumi, manilantang ka awang-awang, iyo taraso tingginyo langik, kasiah dirabuik samo gadang. Aneh mane, kasiah lah dirabuik samo gadang. Tarimo kasih kapado dunsanak, sudaro, iyo sabana santiang bana mamak ko, katonyo. Lapeh kandak kito. Ibaraikkan maminum kopi nyo. Iyo lapeh awih. Baso di kampuang gitu rasonyo. Iyolah dunsanak, kito cukuikkan hanyo sampai di siko live kito. Jan lupo dunsanak like, komen, dan subscribe. Nan ma nan alun mansubscribe, beko buek komen, buek komentar. Aratinyo bana, kalau ado komentarnyo sampai video kami kan banyak tu. Pokoknyo ikuti taruih video kami, tinggaan jajak di video tu, buek komentar. Like-nyo jan lupo. Tu bisuak akan kami undi, siapo nan mandapek, siapo nan barasaki. Nan pantiang namo sanak masuak duluan. Ayolah kami kecek urang ko dari grup Saluang Raba Pitunang, ko ado cakah jo kaik, luak jo lambang sanak, nan malatakkan walak indak pado tampeknyo. Tasingguang dek ka naiak, tadikuih dunsanak dek ka turun. Rila jo maaf kami pintak ka dunsanak. Kalau ado salah jo jangganyo, itu adolah datang daripado kami. Kalau ado kebenaran, mungkin itu dari Allah Subhanahu wa Taala. Tasingguang dek ka naiak, tadikuih dan dek ka turun. Ambo Chandra Rajo Intan dan Chandra Sikumbang dan Ida Malayu sabagai pedendang mangucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.